أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam ɓawon yettude bajjo seniɗo wawɗo mo ronkata on duwano ɓurnaɗo tagi e fongon ɗum ko muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kanko e ɓeygure makko ni fo e sahabaɓe makko e kala wonɗo e lawol ɓeɗo musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminago l'islam salminago yimɓe aljanna ka aljanna yo Allah waɗan on fof moɗon jeyaɓe yimɓe aljanna. Mi toriki Allah kala wonɗo e darde nde yewtere ɗo direct yo Allah waɗumo jeyaɗo yimɓe aljanna. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo partaginde yo Allah waɗumo yimɓe jeyaɓe yimɓe aljanna. Kala gollitiroyɗo nde yewtere ɗo yo Allah waɗumo jeyaɗo yimɓe aljanna. Musidɓe julɓe tedduɓe en fotti hande ka page meɗen Facebook lawol kisallo ka julirde meɗen masjidu ibadur rahman e nder laken fi dars meɗen wowɗo nyande be nyande à partir de 20h heure de Paris kon woni on dars ko mirasun nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ndondi nelaɗo ndin ko ɓe accani en kon ko ɗum yewteten hande kay ɗo toɓɓere wotere inchallahu ta'ala. Yo Allah moɓniro en enen o ɓurnaɗo tagi fof ko aljanna makko enen e ɓeygureji meɗen e mawɓe meɗen wuruɓe e fatiɓe fop ya rabbal alamin. Musidɓe julɓe tedduɓe adomi natande yewtere nden mi andintinayi on toɓɓere wotere. Musidɓe julɓe tedduɓe mono faala battane moƴƴo yo ɗofto nene e baba, mono faala battane moƴƴo yo wowlu ko moƴƴi ma o fanka, mono faala battane moƴƴo yo nafu julɓe Allah ɓen, mono faala battane moƴƴo yo ittan anuɗo ande, mono faala battane moƴƴo yo surru neɗɗo fokkituɗo wirtagol, mono faala battane moƴƴo yo hoynan sattiraɗo, mono faala battane moƴƴo yo Allah ittan maapiɗo maapunde makko, mono faala battane moƴƴo yo nyawndu nawnuɗo, mono faala battane moƴƴo yo danko alyatima, mono faala battane moƴƴo yo danko mo modi mum feƴƴini ala ko danko, mono faala battane moƴƴo yo nyammi weelaɗo, mono faala battane moƴƴo yo yarno ɗonɗaɗo, mono faala battane moƴƴo yo o huntu humiɗo, mono faala battane moƴƴo wata o tuñu, mono faala battane moƴƴo yo muñño. Musidɓe julɓe tedduɓe inna allaha ma as-sabirin, Allah no wondi e ɓe muññiɓe. Mono faala battane moƴƴo yo yangano nene e baba, mo yanganike nene e baba wuray gurdam moƴƴan o mayda maya mayde labande o immintino e yawmal qiyama ko tedduɗo goɗɗo aro e yawmal qiyama Allah subhanahu wa ta'ala waɗanamo darja tuwuɗo hara annabaɓe e nulaɓe e salihina moƴƴuɓe ɓe fop hara hino ndara inna ko honɗum waɗi ha o mawɗo hewti o darja mo hewti ɗo ɓe inna ko sabu ko ɓiɗɗo makko wonɗo ka adna on woni e toranade mo Allah kon. Mi turiki Allah yo Allah yaafo mawɓe men ɓen ɓe tampi fi men ɓe sonjike fi meɗen ɓe mapike fi meɗen yo Allah yaafo kala mo mawɗo mum fati, kala mo mawɗo mum lutti e hoore ɗan gurdam yo Allah ɓoyni ɗuɓe ha wawa so tawi luttal. Allah ɓay ko a moƴƴo a bonnata joddi on moƴƴinɗo gollal ɓe tampuɓe fi amen Allah yaafo ɓe. Andite musidɓe julɓe tedduɓe enen hande ka wuruɗen Occident ɗo pampers ji no woodi andite no fuuta ko kuusohoy waɗete hara si on tigi soofi e makkum hara kun ittatake ɗon ɓay gokkungo ala on nanay hiɓe inna acce haw sofa ɗiɗaɓum ko nde wotere tati to andite musidɓe julɓe tedduɓe mawɓe woɓɓe men ko tampi fi meɗen en jibinaɓe e cuuɗi hara ko tawata ko suudu ka yinneteno ka yiite kaaba huɓɓete kono ko ɗon janɗuɗa ko ɗon wonɗa Allah renuma ɗon kincurki e wonde mum ɗon hay hunde son jarima anditeɗon yi'a nenejo hino bamba ɓiɗɗo
hara wudire bambirande nden hara ko nden woni ko hadda. Subhanallah. Andite musidɓe julɓe tedduɓe, si goɗɗo woni sowiɗo Occident ga, haray yaha waɗa échographie on ɓe ndaara si bobo on no junniti ma junnitaaki. Si tawi bobo on ko koyɗe ardata ma, si tawi ko hoore, ɗum kaka appareil ji woodi ga. Andite non fuuta nder sifa wano ka amen, hara hayka welo wawata dogugol. Sonnajo sowoto lebbi 9 e balɗe 10, hara o memari comprimere o yahari labtane. Bobo no junniti junnitaaki, ko Allah fetto woni ko andi ɗum. O dampita ngata balɗe 2 balɗe 3 haray mo gerrude e jibingol. Ko ɗin alhaaliji woni ko jibina ɗen. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe mawɓe meɗen jibinɓe nge ɗum ɗo, en duwaka ɓe, en duwaka yanganade ɓe, en duwaka teddinde ɓe, en duwaka du'anade fatiɓe ɓen e ɓe. Allah men torikema kala ko ɓe woopi yaforoɓe sabu yurmede ma. Kala ko ɓe hawrodiri e sawaba, Allah mi torikema yoɓirɓe aljanna. Ɓe no handi e du'a, hara ko bimbi e kiikiɗe kadi, jemma e ñalorma fofango e artirago. Hande ɗo bobo si jibinama Occident, Europe, Amerique, Pampers no woodi coofe hewtatama, bebe hewtatama, puset no woodi a bambata, dankun bobo hino woodi ka wallinoyte. To non a yeyno wano a fuuta nokkeli goo ko dankun kun 2 place, nene jon e baba jon e bobo on fu ko ɗon deburiyoto. Kono Allah waɗi barki e maɓɓe, Allah waɗi barki e meɗen. Seede Allah waɗi barki e maɓɓe, waɗi barki e meɗen, lutti hande kadi enen kadi sen heɓay barki ɓiɓɓe meɗen. Kono pellet mawɓe meɗen ɓe heɓi barki. Si woni beru petɗo a naɓanay nene, a naɓanay baba. Koko ɓe yanganiɓe woni hettude, yiɗuɗa a yiɗagoy ko be naɓa. Hande sey ɗen jooɗi Occident, ɗen jooɗi leyɗe porto, avion je no moɗama tuttiroyama adna Allah on fo, ɗa jogi kaydi européen, ɗa jogi kaydi américain, hiɗa ƴawa ɗo e ngal faalaɗa sorti d'usine, hara président leydi ka wonɗa ɗon, premier ministre leydi ka wonɗa ɗon, roi on leydi ka wonɗa ɗon, kaydiri ndi o jogi ni, an kadi ko sifa ndi woni ko jogiɗa. Ɗum ko duwaji e barki. Ɓe mawɓe meɗen yanginoɓe fiɓen, Allah mi torikema yaafo ɓe fatiɓen fappo. Allah mi torikema kala wonɗo jam e kisiye kaɓe woni ton laakara ɓeydanmo, kala wonɗo ton e sattede e ɓittede e lette, Allah mi torikema sabu yurmede ma, sabu ko min woni noddude ma kon, sabu ko ɓe yangi fi amen kon, Allah mi torikema naɓuɓe ka jannatul firdausil ala ya rabbal alamin. Yalla yaafo mawɓe men, yaafo mawɓe Fuuta Jallo, wuruɓe fatiɓe, innaka ala kulli shay'in qadir. Musidɓe julɓe tedduɓe, ñande goɗɗo mawɓe makko feƴƴini ko noddata nodday mo, inna awa ko min yaaforayno ma, ko min yurmirayno ma, ko min ƴettirayno du'awji maɗin ko sabu ɓe mawɓe ma. Awa hande noon ɓe yehi gollu gollal moƴƴal ngal min yaaforay ma sabu muɗum. Nene ma kay yehi, baba ma kay yehi. Ɗo woodi hande woɓɓe ɓe mara nene, ɓe mara baba, kono son du'ani keɓe, Allah wurtoyay woɓɓe goo kadi an kay ko du'anuma ñande hewtan ma ka hewtani ɓe. Goɗɗo kala ka du'aniɗa hoore ma, yejjitu du'anagol hoore ma, kono wata yejjitu du'anagol mawɓe ma. Wi'u rabbirhamhuma, Allah mi torikema yurmere nene an e ben an, kama rabbayani saghira, wono ɓe yurmiranolan fewno mi wonno bobo. Ɓe yurmama en, ɓe tampi fi meɗen e alhaali Fuuta, turo wutta, yaha tenoya, yaha ƴogoya, pooɗa ndiyan e koloyji, hara ko debbo sonnajo sowiɗo mo lebbi 7 lebbi 9, pooɗa ɗon ndiyam. Siko gaaɓe na ya ƴetti ko teddi, Fuuta to o yaha e burure e ladde, o sora e ley pitaji, o tena o adda, o defa, o yaha ka cangol, o rondoyo o adda, o yaha kadi ka zarden, ka ngesa, o naata ka sunture, ɗum ɗo fappo hara hiɗa ka nder reedu. Hande noon ara ɗo hewta Europe, hewta Occident, nene ma naɓanaɓe ɗo 50 € hum ma $100 hum, ɓe ñama kum yerma kum fi maɓɓe, a naata yiite jahannama hara hiɗa wuuri. Ko fodde hiɗa jogi ko yaha naɓu, sa naɓi ɓe ñami fap ko yaha naɓu kadi fodde hiɗa jogi. Toroɗaɓe kadi yo ɓe accane,
toroɗaɓe yo ɓe yaafo makati yo Allah arsiko e yanganagol ɓe mawɓe meɗen. Musidɓe julɓe tedduɓe, nde yewtere ɗo ko ukkitornde ga na nde wonno yewtere anden, kono mi yi'u paykun no jaabo mawɗo mum ɗum satti e an hono ko leyɗe porto piyatake. mi nanihimo yewta ɓe ka téléphone, kono ko yewti ɓe kon ka téléphone tawi hino satti. mi andi le pellet wona ko ɓe faggitani. mi toriki Allah yo Allah fewnu paykun kum. kala mo ɓiɗɗo mum ɓoyli, kala mo ɓiɗɗo mum ɓoyli yo Allah fewnanmo. kala mo ɓiɗɗo mum feewi yo Allah tabintinmo. mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkoren enen kadi fayɓe du'antoɓe en ñande laati ɗen fureji. musidɓe julɓe tedduɓe, enen wonɓe Europe, enen wonɓe Occident fuu hande ko haton jinɗen e ɓiɓɓe men ɓen ko si ɓe waɗay ni ɓe inna Allah mi torike ma yaafo nene yaafo baba. kono enen ko enen waɗani ɓe fuu, enen en mahi honɗum ɓalli maɓɓe ɗin, eto ɗen kadi mahen hakkille maɓɓe ɗen. mawɓe meɗen ɓen kamɓe ɓe etino ɓe mahi hakkille meɗen ɗen. sa mahi hakkille paykun kum mahanay hoore makko suudu makkum. sa mahani paykun suudu a mahari hakkille makkum, kaw heɓari hakkille ɗen ko ɗen hakkille o liɓirta suudu ndun. yalla okkoren fayɓe wawe mahude haqqille maɓɓe ɗen e hoore ko nafata ɓe gurdam maɓɓe e mayde maɓɓe. bismillahi rahmani rahim. ɗiɗaɓo, hande darsu meɗen on ko honɗum woni ko o yiiloto ko fi ñamande. baraji ko woni e ñamande, baraji ko woni e ñawlugol. hande en yewtata fi ñawlotoɓe ɓen, ko fi ñawlayɓe ɓen. siɗa mari ñawlu, siɗa mari okku, siɗa mari funsu jawdi ma ndin hara ko fi Allah a ninsata. fi honɗum noon nelaɗo maki dey ala hay e goto e meɗen aro yeyɗo yawmal qiyama sina o ninsay. julɓe ɓen ninsoyey, heferɓen kadi ninsoyey. ɗum ɗo hulɓini sahabaɓen, ɓeɗen andi ko fi honɗum heferɓen ninsanoyta. ɓe ninsoyey ko fi honɗum hannoɓe wona julɓe. amma enen ya rasulallah ko fi honɗum ninsanoyten. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si Allah jonni to yima moƴƴere nde wannoɗa, ennero mo itnoɗa sadaka, 50 euro mo wannoɗa e juulirde, 50 euro mo surrirroɗa julɗo, 50 euro mo yoɓnoɗa paykun jangi diina, 50 euro ko jonnoɗa paykun alyatima, 50 euro mo jasirnoɗa koloyru, 50 euro mo waɗirnoɗa labtane, 50 euro mo waɗirnoɗa duɗal, 50 euro mo darnirnoɗa lekkol, 50 euro mo sodirnoɗa deftere, 50 euro mo jalbinirnoɗa juulirde, 50 euro 50 euro. ma hay so tawi ko 10 euro, ma hay so tawi ko 5 euro. wosi Allah jonni to yima ɗum yawmal qiyama, a landoto Allah e joomi am ko yeru o 10 euro mo mi yittuno fi sabilillah, ka ɓeynuno fi sabilillah fi darnugol juulirde nden, ka ɓeynuno fi sabilillah fi asugol forage on, ka ɓeynuno fi sabilillah fi waɗugol lekkol on, ka ɓeynuno fi sabilillah fi waɗugol laawol ngol, ka ɓeynuno fi sabilillah fi ñawdugol nawnuɗo on. Allah ko ɗum yoɓitirɗa lan ɗum ɗo. Allah inna hi ko on 10 euro an, on 50 euro an, on 5 euro an, ko on hewtanilan ɗum ɗo fof joomi an. Allah inna ko kañum ni o tama hoore makko, o ina ya laytani hanino min yaka mi waɗayno 100 euro, jam ka mi ƴettayno ɗi mi marnoɗin fop mi waɗa. si mi anduno jaka mi waɗayno jawdi anndin fop fi sabilillah. kono musidɓe julɓe tedduɓe, laawaki en goy, laawaki en ha kami woni wolde ɗo. mi anda ko honde tuma min kadi mi yahata. laawaki taw ɓaynon laawaki eto ɗen profiten, eto ɗen gollen fewno ɗo ko adi en gollanede. ñamande ko mi faala yewtugol fi muɗum kon hadis goto petto daɓɓo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo fewndo ɓe royra, ɓe ƴewi ka kammu, ɓe visitoyno aljanna o, ɓe visitoyi yiite ngen. ɓay ɓe yehi ka aljanna,
woɓe yi'uno ɓe tinuno hino windi ka dambugal aljanna as-sadaqatu bi ashri amsaliha. wo sa itti sadaka on sadaka wo o yoɓete 10 no ardi non ka hadis. moƴƴere hu gotum ko 10. man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. sa ardi e moƴƴere hu gotum Allah yoɓama moƴƴi 10. kono ɓe yi hino windi ton wal qardu nyamande non si a nyawli goɗɗo ko bi 18 ko 18 Allah yoɓo yayma. a okkamo goy a nyawlumo huntanɗamo haaju, a nyawlumo surruɗamo, a nyawlumo ko waɗiroya dépense, a nyawlumo fii ko sooda coñci fii fayɓe makko, a nyawlumo fii ko nyawdiroya fayɓe makko e ɓeygu makko, a nyawlumo fii ko sooda ordonnance, a nyawlumo fii ko ɓe yoɓa loyer. o yoɓi toyte kono sabu ko waɗɗa ɗum ɗo kon kum moƴƴere hun ɗo Allah yoɓiroyo ma kum 18. fa ya subhanal hayyi allazi la yamut. ko ɓuri e moƴƴude kon fop si a nyawliri goɗɗo li wajhillah fi Allah. nyalande dat ka halduɗon ɗon o yoɓitete hewti o ara ha o tawama o inna ene alhajji en hajja en modi kaari en halduno hande mi ari mi tawi on kono haray pellet ande ne waaki mi heɓaali mi ɓurtu maapagol mi ɓurtu sonjagol. hari ko payku ngotu nawno joni ko ɗiɗoy, hari ko ɓeygu an tunno joni ɓiɗɗo makko on kadi nawni, hari ko fiiko men waɗa hirande joni hay luwaye ala inna joni yew hatuma nde newi wo adda mi okkari ɗo kadi okkari goy kono mi newinanima hande heɓoyɗa wo haray addoy ila nden nyande si kay ko 100 000 si tawi ko 5 euro si ko 500 000 frangine kala montam mo nyawlunoɗamo ila nden nyande ha nyande o artiri Allah winnande wasa itti wanowa majji sadaka. subhanallah. siɗa nyawli mo 100 euro o inni ha fendi mo nyande be nyande a windante a itti 100 euro sadaka. siko balɗe 30 e nder balɗe 30 a itti nyande be 100 euro. si teyi yehi ha lewru ndum maayi non o artoya kadi wallahi o artay ɗon hara ndiman kako makko fappo no yani o ara hara himo uggini himo hersi himo jaasi yeeso ma. yo Allah dandu en basal wirtay ngal kono yo Allah dandu en kadi ngalu bewnaygo. o ara kadi o tawa men alaji en hara himo soɗidira juuɗe gite makko no heli himo hersi himo aani himo maapi. joni naafi ko ɓeeto nyama ko fi si tawi an a wirtatamo si tawi fi si tawi a sattinantamo. o royna mi ari kadi haray do kadi ne waaki kadi mi faala yo nattanan kadi ha yeeso kadi musidɗo julɗo tedduɗo inno a nattanimo yeeso. si a nattanimo ɗon kadi yeeso a wi'i ha nyande o heɓi wo kadi o wawarima yoɓidude 100 euro ma ɗum n'importe quel montant mo joganima ila nden nyande siko 100 euro nyande be nyande Allah windante wasa itti 1000 euro sadaka. 100 euro o watta nde laabi 10 nyande be ko ɗum windanteɗa ha nyande o artiri mbuɗi maɗi. si tawi o artiro yaari ɗi hara sabu angal nyande be hiɗa windanede ɗum ɗon fa ya subhanallah. woni no gorko goto mo Allah yanyonno feere mum Allah arsikimo sifa ɓen hino woodi hakkuneji meɗen ɓe Allah yanyani hara hiɓe andi kadi ko honto jawdi ndi waɗete. a yiyay woɓɓe hara ɓe ɓorni ɓuri lam ma miɗo ɓorno ɓura ɓe kono hara miɗo tampi ɓuri ɓe ɓen non ɓe suutayi hakkunde ɓen. on gorko ɗon o yeeti ɓiɓɓe makko ɓen o yeeti golloɓe makko ɓen o inni kala arɗo ɗo tawata himo sattira hoynanemo kala himo maapi ittanemo ande no gasa min kadi Allahu e yaafoyola. Allah subhanahu wa ta'ala o jaabiniri non o ɗo ɓay wono ha o maayi ko ɗum Allah innimo
Allah inni a yanyanino jiyaɓe am ɓen a muñanino ke jiyaɓe am ɓen a ittanino jiyaɓe am ɓen ande an kadi yaw hande mi yaafike ma yaw aljanna. Sabu hon ɗum ñamande nde o muñanino musidɗo makko, sabu hon ɗum ñamande nde o ñawluno julɗo musidɗo makko on ɓittiɗo, o ari tawi o wawari heɓude ko o yoɓa, o indi mi okkima. ɗum ɗo noon holla yen ñawlo ronke yoɓugol. Holla ɗum ɗon dey neɗɗo si o maayi himo ñawli, mi waɗa ɗum ɗon entre parenthèse, fiwata e ñaamu jawle marɓe ɓen kadi ronke yoɓugol. Si goɗɗo maayi himo ñawli, quelque soit moƴƴereji ko o waɗi, o naato e tunde oustage Chérif Diallo no haani en waajude kadi, no haani ɓeydande en iman, no haani en ɓeydande kulol Allahu subhanahu wa ta'ala. O ceernojo musidɓe meɗen ka diina e ka enɗan e ka leñol, karamo ko meɗen tedduɗo, o yalti ka suudu mum yahugol ɗaɓɓoya arsike hewta kiikiɗe ka galle mum e hoore ɓeygure mum, o yehi tawa ja ko voyage sans retour. ɗo hanino hande haramo be meɗen tira ɗo leeso ngo wanwa hon ɗum. ñamale kala ko mi ñawli mi winda, kala ko mi ñawla mi winda, kala ko mi halfina mi winda, kala ko mi halfini hande kadi mi winda, kala ko mi waɗa seede mi winda, kala mo mi jogani kun janɗi kun fanɗi kun ɗuuɗi kun laba kun kaani kun haaɗi kun lammi fof mi winda. Jaka yo hiɗen gomɗinno kono en ɓeyti kadi gomɗingol. Gandal ko biji ko ilmun amali, ɗo ko pratique on ni, pratique on na théorie hande kadi. ɓeɗo ɓe yahi ɓe ardata asanda maɓɓe no heewi tef, lutti hande kadi ko goɗɗo goo régilta ɗum ɗon. Neɗɗo ko waajitorɗo ɗimmo muɗum ko woni jogiiɗo hakkille. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allah okku en battane moƴƴo. ɓay pellete yahay neɗɗo sa sujjika leydi ta ɓanto sina tuma nde toriɗa Allah du'awuji tati: Allahumma arzuqni husnal khatima, Allah mi torikema dey okkam battane moƴƴo. Inna kadi honɗum Allahumma ya muqallibal qulub, Allah an waylitayɗo jiyaɓe ɓerɗe jiyaɓe ma, thabbit qalbi ala dinik, tabintinde ɓernde an e hoore diina ma. ɓerɗe jiyaɓe ɓen fap no hakkunde kolli ɗiɗi e kolli Allah himo waylitira ɗum wana o faalira. Goɗɗo no wawi wetude ko julɗo haqqan, kiikiɗe nde no tawa mo hara wonti kefeero haqqan. Goɗɗo no wawi wonde kiikiɗe ko kefeero haqqan, bimbe nde no tawa mo hara woni julɗo haqqan. Allahumma arzuqna husnal khatima. yo Allah okku en battane moƴƴo musidɓe julɓe tedduɓe. Mo beeyo wullu e hoore o du'a ɗo, Allah okkan battane moƴƴo. Allah ko an woni waylitayɗo ɓerɗe jiyaɓe ma, tabintin ɓerɗe anden e hoore diina ma kam. Du'a tammo on ko hombo: Allahumma arzuqni tawbatan nasuhan qabla al maut. Allah mi torike ma arsikan tububu ye laaɓuɗo pos ko adimi tawoydema. Du'a na bon ko hombo wattata ɗon: Allah mi torike ma yurme nene an e baabe an wano ɓe yurmiranolan fewno mi wonno boobo. Ko yawɗa ɓantagol o waɗu ɗiɗo tentini tawi ko a imam ma hara ko antu woni e juulude. yo Allah hokken timmode moƴƴe. Mi darnira yewtere anden honɗum mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, mi tororimo inɗe makko ɗen fop 99 e inde makko ɓurde mawnude nden tawata pellet si o tororama nde o jaabinay. yo Allah wurno en hoore o aduna fodde ɗan gurdan no moƴƴani en. En tororimo inɗe makko ɗen fop e sifaji makko ɗin fop e inde makko ɓurde mawnude nden tawa so tororama nde o jaabinay. yo Allah waru en o naɓa en ka makko laakara ñande o andi ko laakara woni ko moƴƴani en. Innahu ala dhalika qadir. Allah ko hattanɗo ɗum. Inchallahu si muuyowo o muuyi haray en jango kadi si jon jango jaɓi à partir de 20h heure de Paris ka page meɗen Facebook Lawol Kisal, ka juulirde meɗen Masjid Ibadur Rahmanu Lakin. Mi darnira yewtere anden du'a onon ɓe wonɓe e wallitade fino nde juulirde soodire, wallitiɓe e wonɓe e wallitade e saatiɓe wallitade. yo Allah wallu on ka gurnam mon e ka mayde mon.
yo allah timminirɗon be kalimatu tawhidi ɗum ko la ilaha illallah. kala wonɓe dogude fiɗum ɗo yo ɗum ɗo woni e juuɗe julɓe ɓen. hetten ɗum ɗo ka juule ka jange ka allah rewe ka wajodire ka aadaji meɗen fina taweji meɗen waɗe ka crèche ji waɗe ka l'école ji waɗe ka fayɓe hunjinde e qur'an. yo allah yoɓiron moƴƴira. mi tori on fof musidɓe julɓe tedduɓe ɓay pellet wona en luttay e hoore o aduna mo beeyo eto ngel muɗum wona e ngal gollal allah. mi torike rabbul ibado ɓe kafuɓe kadi wonɓe e kafude fi itta golɗen ɗonka e nder fuuta jalo. yo allah ittangon ɗonka. yo allah hon yarnoy on ka weedu kawsara ka ñaamo ne laaɗo tawata so yariɗon on ɗonɗatake abadan. yo allah yarnoy en kawsara ya rabbal alamin. wassalamu aleykum wa rahmatullahi